zamane Pak Amin Rais ngantos Nabi selisih 1440 tahun luwih. Opo iso diurut ini saking fulan, saking fulan, saking fulan, saking fulan, saking Kanjeng Nabi. Apa iso? Apa iso? Lalek enggak yakin secara urut terwarisi dari Nabi. Jangan-jangan yang diamalkan sehari-hari itu bukan ajaran yang terwarisi dari Nabi. Jangan-jangan ajaran karangane doseni. Dan kalau itu akhirnya diamalkan, ojo njaluk ganjaran teko pangeran. Yang kamu amalkan belum tentu ajaran yang terwarisi dari Rasulullah. Yang ada jaminan pahala itu sing lakoni ajarane Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paham mboten? Halo. Ngerti nggih lek kudu NU, kudu nderek madhab ngertos nggih? Para rawuh, Nabi menyebut ulama ngeten iki disebut dengan sebutan warathatul anbiya. Ulama niku wong-wong yang mewarisi ilmu Nabi. Kita manut Imam Syafi'i niku manut ulama tenan. Apa Imam Syafi'i mewarisi? Yes. Lah itu tadi urut. Lek enggak mewarisi ilmu Nabi, mung angsal teko YouTube. Lek enggak mewarisi ilmu Nabi, mung apal angsal teko radio, teko Google, teko majalah-majalah yang karena dapat dari itu semua, dari ser-seran hadis iki asli nopo palsu mboten sumerep. Hadis sahih nopo dhaif mboten sumerep. Hadis utuh nopo dikurang-kurangi nggih mboten sumerep. Lurus atau dirubah-rubah maknanya mboten sumerep. Ikrope terjemahane bener apa salah nggih mboten sumerep. Sehingga enggak diketahui benar salahnya, enggak diketahui asli atau tidak. Kalau itu yang kau warisi ajaran Rasulullah, karena yang belum tentu benar tadi belum tentu ajarannya Rasulullah. Nah, orang yang mewarisi ilmu tapi ilmu itu belum tentu ilmu yang terwarisi dari Rasulullah. Wong koyo ngono kuwi senajan pinter dalil dudu ulama lho. Dan econe lek kita nderek madhab dari imam madhab ngantos Nabi niku cedhek sanget. Namung terpaut 3 guru. Napa malih Imam Syafi'i, Imam Maliki namung terpaut 2 guru Nabi wis. Dhuwure Imam Maliki Imam Nafi, dhuwure Imam Nafi Ibnu Umar Nabi. Cedek banget. Dhuwure Imam Syafi'i jalur lain iki Imam Waqi. Dhuwure Imam Waqi Imam Hasan Basri. Dhuwure Imam Hasan Basri Abdullah bin Mas'ud Kanjeng Nabi. Dari Imam Syafi'i sampai Nabi mekur kacek 3 guru. Jadi untuk diyakini Imam Syafi'i benar-benar mewarisi ajaran Nabi, niku sangat cetha para rawuh. Halo. Jelas jajal dengan boten geli Imam Syafi'i, geleme karo Pak Nur Sugi Nur. Ki bolak-balik nderek PA 212 ya. Wong ngundang lagi akeh sing katut rono. Halo. Apa iso diurut mulai Pak Nur Sugi sampai Nabi? Apa iso? Ayo NU. Ayo bermadhab. Ayo berahlus sunnah wal jamaah. Para rawuh, Syiah niku hanya mencintai Ahlul Bait, hanya percaya kepada Ahlul Bait, hanya menerima riwayat hadis versi Ahlul Bait.
sahabat mereka tolak. Nah, berislam model Syiah tidak utuh, tidak 100% mewarisi ilmu Nabi. Misalnya niki Nabi kan nyampe nih hadis teng sahabat kali teng ahlul bait. Nah, taruhlah yang sahabat ini separuh hadis disampaikan, yang kepada ahlul bait separuh. Kayak Syiah mung menerima yang dari ahlul bait. Ada berapa ribu sunnah Rasul yang ditolak oleh Syiah. Berislam model Syiah, jadinya Islamnya tidak utuh. Paham? Padahal Quran merintah kudu utuh, kudu kafah. Udkhulu fis silmi kafah. Masuk Islam, menerima Quran, menerima hadis harus utuh, totalitas. Jangan ada dalil yang kau buang. Jangan ada ayat hadis sahih yang kau ingkari, nggak boleh. Harus kafah. Syiah tidak mengamalkan ayat ini. Karena dengan hanya menerima hadis versi Ahlul Bait, masih ada 50%-an lah hadis yang mereka tolak. Dong apa ora? Makanya jadi wong NU sing rada genah. Ben ra katut-katut saiki akeh undang lagi akeh sing katut FPI. Nyapo. Beliau ngalim Mbah Hasyim to. Lagi ta. Ngalim mari songo ta. Lah apa katut ngono-ngono. Nek perkara kono cobaan Mbah Hasyim ya cobaan kok. Nek perkara kuno keturunan Nabi, Wali Songo ya keturunan Nabi. Andai lho. Para Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Khawarij itu bila aksi menasyiah. Wali ane Syiah. Nek Syiah niki mung cinta Ahlul Bait, menerima hadis versi Ahlul Bait. Khawarij niki mung nerima sahabat, menolak, membenci, memusuhi Ahlul Bait, dan juga menolak hadis-hadis riwayat Ahlul Bait. Saking gedinge pada Ahlul Bait, sing mateni Sidina Ali niku Khawarij, Ibnu Muljam. Halo. Sing racun Sayyidina Hasan ya Khawarij. Pembunuh bayaran sing dikongkon Al-Hajjaj mateni Imam Husain itu juga Khawarij. Mereka memusuhi Ahlul Bait. Nah, berislam model Khawarij akhirnya juga hanya 50% menerima hadis Kanjeng Nabi. Hadis versi sahabat mereka terima, hadis dari Ahlul Bait mereka tolak. Nun sewu, Mu'tazilah niku haitsu yuqaddimunal aqla 'ala naqli, karena mereka lebih mengutamakan akal, lebih mendewa-dewakan akal daripada nas hadis, maka Mu'tazilah wani menolak hadis Sahih Bukhari Muslim kalau itu dianggap bertentangan dengan akal. Dan nyatanya banyak hadis sahih yang ditolak oleh Mu'tazilah. Contoh di hadis Bukhari dengan ngaji tentang kitab kirilah Riyadhus Shalihin, Nabi niki wangsul perang terus ngantuk sare dengan pasukan yang lain. Wong golongane Abu Hurairah barang dipeseni, Joko gua begitu subuh gugah kabeh. Nah, menjelang subuh Abu Hurairah ngantuk pisan. Akhirnya itu turu. Yang bangun pertama itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun srengenge wis rada panas. Tangi jam-jam 7 jam 8 tangi durung salat subuh. Abu Hurairah dihampiri, piye sampeyan iki? Dipeseni jere sanggup gugah, kula sampun melek Nabi. Dadak meh subuh meripat ra kene di akhirnya keturun ngapunten Nabi. Wudu. Niku sekitar 70 pasukan, 70 tentara. Wudu toyone nang wadah-wadah minum ekor titik. Dikengken ngempalaken teng ember, tetap nggak cukup untuk wudu 70 orang.
astane Nabi dilebokne celupne teng banyu niku. Akhirnya mancur banyu di antara di sela-sela jarinya Nabi. Cukuplah untuk wudhu 70 orang. Ini hadis Bukhari Muslim. Sahih. Tapi Mu'tazilah menolak, nggak masuk akal. Mosok ono banyu mili teko. Jadi Mu'tazilah yang menunggui. Para rawuh cerita pas Nabi melampah, wit-witan teng kiwa tengen padha mentelung hormat. Riwayat Bukhari. Mu'tazilah menolak, gak masuk akal mosok ono wit hormat mentelung, padahal keterangan dia bisa mentelung. Lek mendekati kiamat srengenge terbit dari barat, terbenam di timur. Ini hadis Bukhari Muslim. Tapi Mu'tazilah menolak, ra mungkin mung srengenge kok metu teko kulon. Dan masih banyak lagi hadis-hadis ngajekne wong tua sing mati. Itu Bukhari. Hadis mengkodokkan kuasa ibu yang mati punya utang poso. Itu hadis Bukhari. Hadis bersedekah ganjarannya sedekah niat kangge bapak ibu sing mati. Itu hadis Bukhari Muslim. Mu'tazilah menolak, wis mati kok dikirimi donga putus ra iso teko. Karena menurut akal mereka kiriman donga ora iso teko, meskipun dalile hadis Bukhari Muslim tetap ditolak. Kuwi model Mu'tazilah. Lek model NU Gus Syafaat tetap selamatan, tetap kirim donga. Apa teko yakin teko wong tak kirim rambale. Ngapunten nggih. Barang lek dikirim ini rambale berarti teko. Ngono ae to. Repot. Syiah tidak kafah, tidak totalitas, tidak utuh menerima ajaran Nabi. Ngurang-ngurangi. Khawarij tidak utuh menerima ajaran Nabi. Hadis yang dari Ahlul Bait mereka tolak. Mu'tazilah tidak utuh mewarisi ajarane Kanjeng Nabi. Nun sewu, sebagian sufiyah bulat, sebagian pengamal thariqah yang keterlaluan berthariqahnya agak abai terhadap kesahihan dalil, agak abai terhadap kebenaran syariat. Mereka nun sewu ngurang-ngurangi mboten, tapi nambah-nambahi. Ono amalan opo dilakoni, meskipun ternyata diteliti hadisnya maudhu, hadisnya palsu. Nah, Ahlussunnah nggih mboten ngoten niku jenenge nambah-nambahi. Halo. Ya napa Ahlussunnah pengen pas asli, ditambah-tambahi ora, dikurang-kurangi ora, diwawahi yo. Apa ono golongan sing ngowang-ngowahi? Ono. Nabi ngaromni kirik. Tapi ning Solo kono ono golongan duwe radio ngalalne kirik. Niki jenenge ngowang-ngowahi. Nabi lek haji niku nyampe Mekah tawaf kudum. Mari ngoten berangkat menuju Arafah. Wukuf. Malamnya di Musdalifah donga-donga zikir karo golek watu. Timbalang meneh. Mari sholat subuh berangkat teng pembalangan. Balang jumrah Aqabah terus cukur. Begini nginep teng Mina. Meneh batadur balang maneh. Menene yo ngono maneh sampai tanggal 12. Balik teng Mekah. Tawaf ifadah. Terus sa'i selesai tahallul. Nabi lek haji manasik muniku. Lan Nabi pesen manasik kaya aku iki. Ambil ilmu manasik, praktek manasik dari saya ini. Ojo beda. Khudhu anni manasikakum. Khudhu anni manasikakum. Hari ini para rawuh di Indonesia teng Turen teng kathah ada golongan di luar NU. Haji ku mek wukuf tok mari bubar. Wukuf tok.
Alasane salah paham dengan hadis Bukhari, al-hajju Arafah. Haji itu wukuf ning Arafah. Ya wis wukuf tok. Padahal namanya haji niku hijjul bait. Hijjul sowan kepada Baitullah dengan tawaf. Yang namanya haji itu sowan ke Baitullah dengan tawaf, sa'i. Dadak saiki ana golongan baru wukuf tok. Lah Arafah karo Ka'bah katek 20 kilo. Oh, apa kuwi jenenge wis mengunjungi Baitullah? Wong wukuf tok. Halo. Enek lho ajaran ngowa-ngowa iku ana. Ana maneh teng Jombang kono. Lek mari Jumatan iki wajib zuhur. Awas, ana ngene iku kudu metu teko. Ora oleh wong NU, iku dudu NU. Dudu NU. Sama nek ngaku NU melok-melok muni iku berarti nabrak ajaran NU. Nabrak ajaran NU nyalai baiat. Wong baiat NU nyepengi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi ra ngono kuwi. Ayo diwaca hadis Bukhari. Maqala wa ma taghadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ba'dal Jum'ah. Hadis Bukhari. Nabi niku tidaklah tidur qailulah, tidur siang. Tidak pula makan siang kecuali setelah Jumatan. Artinya Nabi mari Jumatan ora malah salat zuhur. Wih. Nabi mari Jumatan itu kadang sare, kadang makan siang. Nah ono wong mari Jumatan malah sholat zuhur. Halo. Quran ngongkon mari Jumatan bubar fantasuru fil ard. Bubar. Nyambut gaine wabtagu min fadlillah. Cari fadl anugerah Allah, cari rizki, mengais rezeki. Mari Jumatan kon bubar kon nyambut gawe. Nyambut gawe krungu dan Jumat leren Jumatan. Lah wis bubar Jumat nyambut gawe maneh. Ngono. Iki Quran. Dadak saiki ana mari Jumatan duran. Lho iki piye? Ngowang-ngowahi lagi. Halo. NU enggak gelem. NU yang dari Nabi wis kuwi wis. Ojo ditambah-tambahi. Ojo di kurang-kurangi, ojo diowah. Ojo diowah-owahi. Enek maneh saiki salat sedina mung ping 2. Reno-reno wis. Saman gak melok NU-ne bingung ya. Saiki enek golongan ini salat sedina ping 2. Dalile hadis yang ada di Sahih Muslim, man shallal bardain dakhalal jannah. Oh no hadisnya. Sapa wonge salat 2 kali di waktu yang adem, asar karo subuh, swarga wis. Tanpa dia tahu bahwa hadis yang menyatakan sholat cukup 2 kali pagi sore itu berlaku sejak ketika sebelum Isra Mi'raj. Biyen zaman awal Islam sadereng Isra Mi'raj, sholat niku pindho pagi dan sore. Hadisnya itu plus ayatnya wasabbihuhu bukratan wa asila. Sabbihu lek nurut kitab Jalalain itu dari kata-kata sulasi subha. Subha itu maknanya sholat biyen niku. Wasabbihuhu bukratan wa asila maknane sholato sira kabeh isuk lan sore. Lelek nyekeli iki padahal iki berlakune sadurunge Isra Mi'raj. Terus sampean mari ngono gaya ajaran baru. Mun aku Mas gak usah soro-soro ping 5 Mas. Salat cukup ping apane enggak njaluk dikamplengi. Lah wong awam kados kula panjenengan didalili iki lho dalile mati kutu wis. Nenek kiai didalili ngono iso jawab, "Weh, iku asbabun nuzul iki lho, keterangan kitab iki ngene." Dong. Yang apa melok NU?
lo lali. Kenapa kok melo NU? Lan apa melo NU? Ben selamat, ben tetap derek ajaran yang asli sesuai dengan yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, kalau Syiah seperti itu, Mu'tazilah seperti itu, Sufiyah Hulat seperti itu, lalu Khawarij seperti itu, beda banget dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Contoh misalnya salah satu tokoh aja, Imam Syafi'i, Ahlu Sunnah wal Jamaah, benar-benar berkomitmen kepingin mewarisi hadis Nabi totalitas utuh kafah. Jangan sampai ada hadis Nabi yang kesingsal. Apa kesingsal ini? Terselip kelewatan. Ojo sampai. Bagaimana cara Imam Syafi'i ingin mewarisi hadis Nabi seutuh-utuhnya? Umur sekitar 9, Imam Syafi'i mondok teng Imam Malik. Ingin mendapatkan semua hadis yang ada di kitab Muwatta, yang hadis itu didapat Imam Malik dari gurunya Imam Nafi'. Dan alhamdulillah dalam waktu enggak lama Imam Syafi'i apal ngecepal hadis Muwatta yang saya punya kadeli sama ini. Selesai dan nyun sewu, Imam Syafi'i tetap melakukan verifikasi, pemilahan, penelitian mana yang sahih, mana yang tidak sahih. Lalu untuk melengkapi itu, nyun sewu, itu hadis versi sahabat. Karena Imam Nafi' murid dari Imam Ibnu Umar. Ibnu Umar sahabat, anaknya Umar bin Khattab. Nah, Imam Syafi'i kepingin mendapatkan riwayat hadis dari jalur Ahlul Bait. Maka Imam Syafi'i ngaji ke Syekh Abu Yusuf, muridnya Imam Hanafi, ngaji kitab Musnadul Hanafi. Napa Musnadul Hanafi ini? Kitab yang isinya koleksi hadis yang dikoleksi oleh Imam Hanafi. Dari mana Imam Hanafi dapat hadis itu? Dari gurunya, namanya Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq angsal dari mana? Dari gurunya yang notabene bapaknya sendiri, Imam Bakir. Imam Bakir dapat riwayat itu dari gurunya juga bapaknya sendiri, Imam Ali Zainul Abidin. Niku buyutnya Kanjeng Nabi. Sing lek salat khusyuk pol, masjid kebakaran ya pancet salat ae ora mlayu. Monggo diwaca teng dakwah utama, diwaca teng Nasihatul Diniyah, cerita tentang Imam Ali Zainul Abidin. Salat para rawuh, masjid kebakaran, dibengoi tiang-tiang. Ya benar Rasulullah, ya benar hari, kobongan, pancet itu. Wis koyo ketua tanfidia ranting sawan itu. Cokot nyamuk bingung itu. Niku Imam Ali Zainul Abidin, bapake Imam Bakir, buyute Kanjeng Nabi. Terus selesai sholat, tiang-tiang segera melakukan evakuasi, penyelamatan si Imam Ali Zainul Abidin. Ditakoni, ya benar Rasulullah, wahai buyutnya Rasulullah SAW, kenapa kami teriaki kobongan, kok pancet sholat aja? Apa jawabnya? Al-hadni narul akhirah an-narid dunya. Aku mas saking lek kelingan wedi kaya nyawang geni neraka, sehingga kami nggak peduli dengan geni dunya. Luwih panas geni neraka. Nah kan kaya wong turen to ngene iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus Imam Ali Zainul Abidin dapat sekian banyak hadis dari mana? Saking abai piyambak Imam Husain. Imam Husain ini putune Kanjeng Nabi, hidup bersama Kanjeng Nabi, ditimang-timang Kanjeng Nabi, diulang-ulang dhewe karo Kanjeng Nabi.
dapat sekian banyak hadis itu langsung dari Nabi. Enek sing saking ibunipun Siti Fatimah, ono hadis sing saking romonipun Sayyidina Ali. Nah, lengkaplah Imam Syafi'i dapat riwayat hadis. Versi sahabat kitab Muwatta toko Imam Malik ambil, versi Ahlul Bait dari kitab Musnadul Hanafi niku wau ambil. Enggak berhenti di situ. Imam Syafi'i tasik barangkali ono hadis sing kelewatan. Ibnu Umar, Imam Malik niku sahabat yang ada di Madinah. Nah, terus Ahlul Bait mengkata teng Basrah, teng Kufah. Padahal sahabat ada yang juga yang menyebar teng Baghdad, Irak Utara. Maka Imam Syafi'i kepingin punya akses dapat hadis riwayat sahabat, versi sahabat yang ada di Baghdad. Halo, Imam Syafi'i di samping di Baghdad berguru kepada Imam Waqi'. Imam Waqi' berguru pada Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri berguru kepada Abdullah bin Mas'ud. Niku sahabat yang hijrah ke belahan utara. Piyambake murite Kanjeng Nabi. Lengkap wis. Muga-muga enggak ono hadis sing kelewatan. Imam Syafi'i sing kuwatir ono sing kelewatan. Abdullah bin Amr bin As ditugasnya Umar bin Khattab menaklukkan Mesir. Lalu beberapa sahabat lari ke Mesir. Imam Syafi'i kepingin barangkali ono hadis yang dibawa oleh sahabat-sahabat yang ada di Mesir sik kelewatan. Maka Imam Syafi'i perjalanan ilmu terakhirnya dari Baghdad hijrah teng Mesir sampai situ. Jangan ada hadis yang kelewat. Niku semangati ahlu sunnah kafah. Terima Islam secara total. Nerimone total, ngelakoni nih sakuate. Gus Syafaat dalam pangeran perintah rabi loro telu papat. Lah pokok siji ae. Jawab piyambake. Sebagai ajaran perintah Quran kula tampi Kiai. Tapi lek ken nglakoni kula mboten kian. Fattaqullah mastata'tum la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nglakoni sak mampune. Menerima total nglakonine sak mampune. Halo. Enggak enek hadis diingkari ahlu sunnah wal jamaah orang. Nabi, sahabat Nabi wonten sing hijrah teng Mekah, Taif, termasuk Nyun Sewu Ibnu Abbas. Khawatir ada hadis sahabat yang pindah teng Mekah, engko jangan-jangan ono sing kelewatan. Apa Imam Syafi'i pesen neng murite Imam Ahmad bin Hambal yang memang alamatnya Mekah. Terus nolak meneliti hadis yo. Boleh hadis sak lengkap-lengkape sanate. Lek nemu hadis anyar sing luwih sahih, sing aku durung roh sampai noneng aku. Saya siap mencabut fatwa saya dan akan berfatwa dengan fatwa baru sesuai dengan hadis temuan kamu yang lebih sahih. Makanya ada 7 kaul jadid. Ada 7 kaul jadid. Fatwa Imam Syafi'i yang baru ketika di Mesir, lantaran di Mesir menemukan dalil yang lebih sahih, dan sekali 2 kali kata Imam Ahmad ini sowan teng Imam Syafi'i, kadang Imam Syafi'i tindak teng dalami Imam Ahmad untuk mendapatkan informasi hadis baru yang lebih sahih. Ada 7 fatwa yang dirubah Imam Syafi'i tanpa gengsi, tanpa malu. Coba kula panjenengan, kapunten nggih winginane kula kliru wani ngono teman. Ismin
Imam Syafi'i boten, pokok demi kebenaran Islam, demi kesohihan hadis, saya siap mencabut pendapat saya. Itu Imam Syafi'i. Idza sahhal hadisu fahuwa madhabi. Pokoknya hadis itu sahih, itu yang jadi pegangan madhab saya. Dari gigihnya Imam Syafi'i mewarisi semua hadis, jangan ada yang kelewatan, dan melakukan jarh wa ta'dil, verifikasi, yang dhaif out, yang sahih pegang, yang maudhu palsu out. Nah, dari situ ulama-ulama Islam, umat Islam kala itu memberi titel julukan Imam Syafi'i dengan sebutan Nasirus Sunnah. Napa? Nasirus Sunnah, pembela sunnah Nabi. Loh, koyok ngini kilo Imam Syafi'i, komitmennya terhadap sunnah Rasul. Lah saiki ana wong bid'ah ne Imam Syafi'i. Pekok. Kurang opo komitmennya Imam Syafi'i untuk bersunnah secara lengkap, bersunnah secara total. Jangan ada hadis yang tidak dipegangi, jangan ada hadis yang hilang, jangan ada hadis maudhu yang dipakai. Hadis sahih harus terpakai semua. Kurang ngopo Imam Syafi'i belani sunai Kanjeng Nabi. Dan dulu ulama-ulama lawan atau kawan bermadhab Syafi'i atau tidak, semua sepakat memberi julukan Imam Syafi'i Nasirus Sunnah, pembela sunnah. Dan NU Ahlus-Sunnah wal Jamaah bermadhab, utamanya bermadhab Syafi'i karena itu. Dong para rawuh, madhab papat itu full Ahlus-Sunnah kabeh. Tapi ono bedane. Napa bedane? Imam Malik Ahlus-Sunnah wal Jamaah, Imam Syafi'i Ahlus-Sunnah wal Jamaah, Imam Hanafi Ahlus-Sunnah wal Jamaah. Mung Imam Syafi'i niki sempat hadis ini tarik sini, hadis ini tarik sini, hadis ini tarik sini. Imam Syafi'i insya Allah dalilnya lebih lengkap. Saya tidak mengkritik yang lain, tapi kenyataannya seperti itu. Imam Malik yang full mewarisi sahabat dari Madinah, mungkin kurang mewarisi hadisnya sahabat yang kebetulan hijrah ke Baghdad. Mungkin kurang mewarisi hadisnya para sahabat yang hijrah ke Kufah, ke Basrah, para ahlul bait. Lah Imam Syafi'i hadis Madinah, yes. Hadis Basrah, Kufah, yes. Baghdad, Mesir, Mekah, yes. Dong. Kenapa NU lebih memilih Imam Syafi'i? Antara lain karena itu, tanpa menuduh yang lain-lain. Niki sae, wong telu wong papat padha apike. Lamun milih sing paling apik kan ya ora apa-apa to. Tanpa ngenyek yang lain lho. Ana wong wedok papat padha ayune. Ngawur ae. Papat rapi kabeh. Gemplang mo. Terpaksa memilih, pilih satu yang paling cantik. Itu bukan berarti kita menghina yang lain. Nabi Rasul jos-jos kabeh. Tapi dari Nabi Rasul yang jos-jos, ada 5 yang paling jos, ulul azmi. Dari 5 ulul azmi yang paling jos, ada 1 yang paling jos, Muhammad Rasulullah SAW. Ketika kita mengatakan Nabi Muhammad paling top, bukan berarti ngenyek ulul azmi yang lain. Kon ngenyek Nabi Nuh, enggak. Kon ngenyek Ibrahim, ya ora. Kon ngenyek Nabi Musa, Isa, ya ora. Lah kok ngarane Nabi Muhammad paling top? Nabi Muhammad paling top di antara 5 yang top-top. Halo. Saya Marzuki izinkan mengatakan Imam Syafi'i yang paling top di antara 4 imam madhab yang top-top semua.
Be ana sing ora Syafi'i aja nesu. Terus nyuwun sewu, rata-rata pengikut Imam Syafi'i itu teng ulama yes, teng kiai yes, teng masyayikh yes, teng anak putune Nabi juga yes. Kenapa kita jadi seperti itu? Negara-negara lain diparingi hidayah Islam oleh Allah lewat para mubalik, para ulama, yang mereka ulama mubalik ngoten mawon. Tapi Nusantara niki para rawuh, Allah memberi hidayah kepada rakyat manusia yang ada di Nusantara lewat ulama-ulama yang notabene mereka anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali-wali songo niku lho, niku anak putune Kanjeng Nabi. Jadi bejane wong Indonesia, wong NU, wong Nusantara wis Islam, wis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sing membawa ke sini bukan ulama biasa, bukan keturunane Kenaro, tapi keturunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya panggah beda para rawuh. Dan di antara 4 madhab itu sing mampu-mampu gen darahnya Rasulullah Imam Syafi'i. Imam Malik ulama Arab. Imam Hanafi ulama. Imam Hambali ulama. Imam Syafi'i punya mbah canggah atau mbah waring namanya Syafi'. Makanya jenengi bangsa Syafi'i. Krono punya iyang jenengi Mbah Syafi'. Mbah Syafi' niki dulure Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niki buyute Kanjeng Nabi. Halo. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Nah, satu di antara dulure Mbah Hasyim niku Mbah Syafi' menurunkan Imam Syafi'i niku wau. Dong apa ora? Nyapa milih NU? Angel alasane kedawan ben selamat ngono. Tapi ngerti ngene iki penting lho para rawuh. Ben gak gampang terpengaruh. Ben gak gampang terpengaruh. Para rawuh, lajeng Imam Syafi'i di samping mewarisi semua, Imam Syafi'i dan pengikut murid-muridnya Imam Syafi'i niku telaten memilih hadis sahih ambil, sahih ambil, enggak sahih sisihne. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Turmudi, Imam Baihaqi, ahli-ahli hadis, perawi hadis itu rata-rata pengikut dan muridnya Imam Syafi'i. Mereka ulama-ulama hadis yang bermadhab Syafi'i, mewarisi ketelitian Imam Syafi'i dalam memilah hadis tadi. Monggo diwaca teng tulisane Said Maliki misalnya, teng kitab Manhalul Latif mustalah hadis nih. Teng mriku cerita Imam Maliki kok Said Maliki Mekah niku. Biyen Imam Abu Hurairah, Imam Bukhari angsal hadis. Teko Syekh Fulan. Sebelum hadis itu dicantumkan dalam Sahih Bukhari atau dibuat, Imam Bukhari neliti. Teko gasek. Teko parani teng omahe kono para. Parani teng omahe kono disurvei, diamanati, diamati. Jamaah apa ora, sregep jamaah apa ora, miswan apa ora, goroh apa ora, gendaan apa ora. Diamati. Jadi Imam Bukhari enggak purun jarene tok, pengen weruh langsung. Dan delalah diparani teng omahe perawi niku wau. Diajak perawi niku ngapusi jaran. Pura-pura nyeluk jaran, diiming-iming karo suket. Nyekel suket iki. Jarane moro wong diiming-iming suket. Bareng jarane moro
dicekel kendali niki sukete diguar diwehne. Wah, Imam Bukhari klepas wis iki wong tukang ngapusi hadise palsu. Padahal namung ngapusi jaran lho. Lah kita itu kadang sing rabi loro ngapusi mbok uwek. Lha iku lek dadi perawi lho ya. Kok sokeh. Hadise maudhu palsu sak pol-pole lah. Wingi ngapusi jarane hadise palsu. Apa maneh ngapusi menungso. Sampeyan ora usah dadi pengurus cabang. Ya ora usah dadi pengurus PW. Ada sebagian orang bedik. Niku semakin tinggi posisinya di NU, semakin banyak punya cara trik untuk ngapusi punya. Ya napa modus ini? Punya ini kadang curiga. Masih wingi-wingenane seminggu pindoi semangat terus. Lagi seminggu ping 3 kok dadak loyo iki. Jangan-jangan utah ning sawahe wong liya. Mas yo lesane ngucap ora nyatane aja. Nyatane wis ra iso utah. Halo. Bagaimanapun punya ikan curiga. Belanja biasa pepe, amplop mesti utuh. Mulai bulan wingi lo amplop mesti bukaan. Terus pun itu mas, amal. Punya ira kurang coro. Tindak teng kantor PW, tindak teng kantor PC. Jarak 5 menit nopo-nopo punya ngengken santri apa-apa ngetut nih ngiting teko mburi. Tiba-tiba benar-benar ning kantor aman. Mobilnya ya diparkir ning ngarep kantor aman. Gak ngerti kiai ini luwih cerdas. Mobil diparkir kantor NU nyeluk Grab. Panggah kalah punyai. Ngawur. Lah ngene iki lek ngriwayane hadis lha yo. Lah yo hadis maudhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulama di jajaran madhab Syafi'i ini ke top wis. Ada Imam Bukhari, ada Imam Muslim, ada Imam Baihaqi. Rata-rata ahli hadis ini bermadhab Syafi'i. Terus nun sewu yang Nahwu Shorob, Imam Sibaweh, terus Alfiyah Ibnu Malik itu juga madhab Syafi'i. Top wis. Ahli fikih ngarang kitab gede-gede, Majmu' lin Nawawi itu wong top-topnya di madhab Syafi'i. Teori pemerintahan Ahkam Sultaniyah lil Mawardi itu juga bermadhab Syafi'i di berbagai ilmu. Imam Suyuti punya 250 karangan. Itu juga wong top yang bermadhab Syafi'i. Tiang Jawa sing top niku rata-rata bermadhab Syafi'i. Syekh Nawawi Al-Bantani punya sekitar 150 karangan kitab itu bermadhab Syafi'i. Mbah Ihsan Jampes Kediri gitu, Sirajul Talibin loh, dan kitab-kitab yang lain bermadhab Syafi'i. Mbah Kakung Kulo Blitar Mbah Ridwan karangan nahunya kathah itu bermadhab Syafi'i. Syekh Mahfud At-Turmusi kawadah karangan Hasyiatut Turmusi kulo gadang sekitar 12 jilid dijejeri sami lho
kira-kira sak meter. Iku sak judul iku. Durung judul-judul sing liya. Iku ya bermadhab Syafi'i. Dan nyuwun sewu, setelah kita hidup di zaman modern ngeten iki, wong top karomai, top sembarangi, rata-rata juga bermadhab Syafi'i. Yang kalau di Indonesia nderek Nahdlatul Mbah Hamid karomai koyo opo bermadhab Syafi'i. Syekhona Khalil Bangkalan top karomai bermadhab Syafi'i NU. Halo, Bayi Abbas Buntet melawan apa? Tentara sekutu tengene Surabaya sampai Malabi mate lho. Yang kacang ijo disuwuk dihizipi disawane koyo-koyo malih jadi tentara malaikat. Itu juga NU bermadhab Syafi'i. Halo, Jawa Tengah Mbah Mutamakin, Sragen Mbah Muslih, Mbah Dur, rata-rata wong top karomai bermadhab Syafi'i. Saiki golek ono lah Ustadz Wahabi yang karomah. Ayo golek ono. Hah? Mila para rawuh, banyaknya ulama-ulama kita diangkat Allah jadi wali. Barokai nyoto karomai nyoto itu insya Allah salah satu bukti ben kita sumer iki lo sing bener, iki lo sing tak ridhoi, iki lo buktine. Perlunya ada karomah itu jadi bisyarah, jadi busro, pertanda kabar gembira biar kita tahu iki lo wali, iki duduk wali. Dong apa ora? Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil. Wali-wali ku ra duwe wedi, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Piye? Top imane, top takwane, kenceng lakoni perintah, ora menggak-menggok, kenceng ngedoi larangan. Ora macam-macam. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Krana terus istiqomah nglakoni takwa perintah, ngedoi larangan. Akhirnya Gusti Allah maringi tanda berita gembira bahwa mereka itu wali. Lahumul busra. Busra lewat ru'ya shadiqah. Busra lewat ru'ya salihah. Sak dawuh-dawuhe sak ngipi-ngipine bener. Ayo koyo Mbah Hamid iki piye? Mbah Masuki Mahfud ditawani dadi DPR Golkar di Kota Malang. Tanpa kampanye, pokok iya dadi. Terus ora wani jawab ya Masuki, sowan ya Hamid. Sowan durung takon. Ya Hamid wis nyegat ning ngarepe lawang, nggawa sarung karo minyak wangi. Terus ngomong banjir. Sing ra iso langi ora usah nyemplung kali. Banjir. Paham iki Mas Tuki. Masuk kancah politik ibaratnya mengarungi sungai yang banjir. Hati-hati. Kentir, kanyut kena KPK oren teman. Durung ditakoni lan jawab banjir. Akhirnya ke Mas Duki memutuskan nggak diterima tawaran jadi DPR karena berat resikonya besar. Terus diparingi kilo sama tak waiki sarung karo minyak wangi, berarti kon nyai. Terus pindah teng Mergosono niku ya Mas Duki. Diperintah karo Ki Usman Mansur neng Mergosono mulang saono-onoe. Kampung yang dulu banyak copetnya, banyak rampoknya Mergosono biyen tapi. Ya Mas Duki teng mriku dakwah alhamdulillah saniki dadi saya. Niku cukup isyarat teko ya Hamid tanpa ditanya loh. Sarungnya neng di, sarungnya diterne neng gasek.
Bae Mas Juki Mahfud sedo. Terus mantun selamatan punya Mas Juki tasik sugeng ngutus santri ngeteraken sarung kalih serban. Kula dibagi sarung setunggal nggih. Kalih serban. Alhamdulillah. Ki Mas Juki pokok kono santri bedik-bedik mesti disayang. Lek pengen disayang Ki Mas Juki bedik oh. Saman enggak bedik ya ra pancen disayang. Pun napa niku ber-NU ngoten niku. Kenapa yang kita pilih kok Imam Syafi'i? Di samping niku para rawuh, Imam Syafi'i niku ahli di bidang bahasa. Wis pokoknya no kalimat opo ning Quran hadis pasti Imam Syafi'i ngerti maknane. Ahli bahasa Arab. Saking ahline bahasa Arab, Imam Sibawi wis ahli nahwu. Tapi kalau ketika dia mengarang Alkitab, niku kitab nahwunya Imam Sibawi. Rujukannya dia antara lain merujuk kepada dawuhnya Imam Syafi'i. Imam Sibawi sak top-tope wong ahli nahwu. Tapi sik ngene karo Imam Syafi'i. Nah, lek kita niki bermadhab dari Imam Syafi'i yang top penguasaan bahasa Arabnya, jamin gak salah paham. Ono ayat lafat kalimat kayak apapun Imam Syafi'i jamin gak salah paham. Contoh, perintah wudu wamsahu biruusikum. Iku le dimaknani terek ya lucu. Wamsahu ngusapo sira kabeh, ngusap birusikum kelawan sirahmu. Ngusap kelawan sirah. Lek ngusap kelawan tangan ngene. Barang ngusap kelawan sirah, sirah sing lihat. Maknane bak niku macam-macam. Ora mekur dimaknani kelawan isti'anah. Tapi ada makna lain bil bastain wa ati awid al-siqi wa mislama wa min wa'an bihantiqi. Ono bak maknane isti'anah bil bastain wa ati ono bak maknane mutaaddi ta'diyah zalabi zahababi. Tapi ono bibak maknane min wa min wa'an bihantiqi. Ono bak maknane min sebagian. Nah Imam Syafi'i tanpa pikir panjang bi dalam ayat biruusikum itu maknanya min sebagian. Ngusapo sebagian sirah. Lah ora kok ngusap kelawan sirah. Enten sing maknani baknya itu zaidah. Berarti padha karo tanpa bak. Wamsahu ru'usakum, ngusapo kabeh sirahmu. Kalau dimaknai kudu kabeh, terpatahkan dengan hadis Sahih Muslim yang di situ diterangkan kadang Nabi kalau wudu cukup ngusap upun-upun nasiyah mriki. Berarti Nabi kadang boten ngusap semua sirah. Lek sampean maknani wajib ngusap kabeh, terpatahkan dengan hadis niki. Halo. Terus lek dimaknai bak zaidah, lalu rusakum kabeh wajib diusap. Bak niku diarani zaidah kalau waqi'atun ba'da laisa atau ba'da kana yang manfi. Barulah baknya zaidah alaisallahu bi ahkamil hakimin laisa bi dhallamil lil abid. Halo. Alaisallahu bi kafin abda. Bi niki bak zaidah enggak usah dimaknai jatuh setelah laisa. Enggak ada alasan untuk mengatakan wamsahu bi lalu kamu anggap bi zaidah. Imam Syafi'i kate mikir ngono pancen ahli bahasa Arab ahli nah. Langsung dawuh maknane min sebagian.
derek Kanjeng Nabi yang kadang wudu cukup ngusap sebagian bun-bunan. Halo, apa ada di ayat Quran contoh lain bi maknanya sebagian? Beda ada. Mana? Aina yasrabu bihal muqarrabun. Ainan sumber mata air di surga, kalilah bengawan surga. Yasrabu kang podo nginum biha, ayo nginum kelawan bengawan. Nginum ya kelawan gelas atau tangan ngene-ngene, mosok nginum kelawan kali. Piye? Bi dimaknai kelawan raiso Mas. Biha dimaknai zaidah, terus mau maknani nginum kabeh ya kelempoken. Lah wong banyu swarga minum sak teguk wis gak ngelak selamanya. Halo, dimaknai bi zaidah ra kenek, dimaknai bi kelawan ya ra kenek. Tanpa pikir panjang Imam Syafi'i iki maknane sebagian. Nanti al-muqarrabun, ahli surga yang dekat Allah, diperkenankan minum sebagian air yang ada di bengawan suarga sebagian. Dong. Niki contoh situ mawon, tak contoh akeh mari-mari. Betapa topnya imam. Jadi kita nih ber-NU bermadhab Syafi'i, derek ulama yang jarake Kanjeng Nabi mekur terpaut 3 guru. Asli ajaran ini terwarisi dari Kanjeng Nabi, asli ulama tenan, warasatul anbiya. Dan kalau Islam hadisnya harus lengkap, Imam Syafi'i berusaha melengkapi diri. Hadis Madinah ambil dari Imam Malik, hadis Kufah Basroh ambil dari Imam Hanafi, hadis Baghdad ambil dari Imam Waqi'. Halo, hadis Mesir Imam Syafi'i merono dewe, hadis sahabat yang di Mekah titip lewat muridnya Imam Hambali, dan teliti dalam menverifikasi mana hadis sahih, mana yang tidak sahih, sampai dapat julukan Nasirus Sunnah, dan akurat dalam memaknai, karena Imam Syafi'i memang ahli bahasa Arab. Plus insya Allah barokah, masih ada darah yang mampu darahnya Rasulullah SAW dalam diri Syafi'i, karena nun sewu masih masuk kategori mantuh romu zakatu alaihi, diharamkan menerima zakat karena termasuk ahlul bait Bani Hashim, Bani Muthalib dan yang lain-lain. Dong nggih. Oh niki mawon kapan-kapan sambung malih kula nderek marem sekelas ranting gadah kantor nggih, pastikan LI Lailatul Ijtima jalan di setiap ranting, pastikan setiap titik yang sekiranya penting didirikan TKRA Muslimat, pasti didirikan TKRA Muslimat. Kalau ada perumahan baru di sini 500 unit, 1000 unit, pastikan Muslimat bersama ranting NU lewat Dana Lazis membeli sak kapling, rong kapling calon didekne TK Muslimat. Jangan ada titik lingkungan yang TK-nya orang lain. Kasihan masyarakat. Dong. Masjid Wakofe diurus sampai beres, sampai kelar SHM, SHM, sertifikat wakaf nazir jam'iyah Nahdlatul Ulama. Monggo sing durung diurus ndang diurus. Nek sampun medal surate king BPN, segera tulis papan nama di depan. Masjid NU Nurul Huda, Masjid NU Darussalam, apa mana? Masjid NU Al Jamhuri Desa Sawan, ngoten. Surate sertifikat BPN enek tenan, muni nazir NU, tulisane ning ngarep Masjid NU,
Nah lek perlu pesen nang Tulungagung kono marmer 2 meter cor ning ngarepe masjid ngono. Apa Masjid NU Al Jamburi Desa Sawan BPN nomor sekian tahun sekian, tulis teng mriku. Sapa ngerti surate ilang kobong. Sertifikat itu. Sertifikat kobong si ono prasasti Mas, marmer pisan. Lah ngono jering. Lek wis masjid full resmi legal NU, takmire kudu NU. Nah untuk benar-benar menjamin takmir NU terkontrol, monggo disepakati sak MBC Turen ketakmiran masjid jamek desa ini loh nggak sah kecuali disahkan oleh MBC. Kalau ada dualisme ketakmiran, mana yang sah? Yang sah yang ditok ditandatangani MBC. Perlu ngoten para rawuh gawe jagani bae tukaran. Masjid cilik, masjid kampung atau musola ketakmirannya sah lek di SK oleh ranting NU. Masjid jamek sah lek di SK oleh MBC NU. Masjid kecamatan, masjid besar sah lek di SK oleh PCNU. Ngono lho, ngono. Masjid agung sah lek tanda tangani karo PW, lek masjid NU tapi nek masjid remeng-remeng nek negara ya ditandatangani DMI. Pak Roziki niku dong. Nah NU dalam hal ini Gus Syafaat MBC ya ora langsung tanda tangan. Sapa tak mirip fulan delok sih fulan NU aku ro wakile fulan NU ro sekretaris iki sapa iki ono sekretaris Ahmad Semprul iki sapa iki teliti dhisik. Tibake barang di browsing ning Google diajak pengurus PKS. Corek. Iki perlune harus dikontrol MBC. Mbok menawa kesusupan MBC mentolo nyorek. Sampean karo tangga dhewe ewuh pakai arep nyolek gak mentolo ngono lho. Halo. Ini iki lho jenenge njogo tenan kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Takmire personalnya full Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pengurus mulai ketua takmir sampai bawah Ahlus Sunnah wal Jamaah kabeh akhirnya berkomitmen ngundang imam Ahlus Sunnah, ngundang khotib Ahlus Sunnah, khutbah Id Ahlus Sunnah, penceramah apa? Nuzulul Quran Rejepan Ahlus Sunnah. Sehingga sampai kapanpun jamaah terlayani, terceramai dengan pemateri dan materi yang semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gunane ber-NU ngoten niku. Dong. Pundi ranting lain yang belum enggak ada wakaf ngeten iki. Nah. Muga-muga Turen menjadi pemenang. Pulau kepingin NU 1 abad atau telat-telat didik lah sampai tahun 24-25 niku NU Jawa Timur sudah ada sekitar 30% ranting yang punya kantor atau sedang bangun kantor atau sedang pembebasan tanah untuk kantor. Karena PBNU mengamanatkan untuk wilayah Jawa Timur pilihan ketua cabang harus melibatkan ranting. Kelak akan ada kelas-kelas ranting, akreditasi ranting yang lulus akreditasi punya hak suara pilih ketua cabang. Yang nggak lulus akreditasi nggak punya hak pilih, hanya jadi penggembira. Depan badhe digawe ngoten niku. Ranting yang punya hak suara ber-SK
Dan SK itu nggak anyar-anyaran tas ngurus. Kadang arep pilihan lagi ngurus SK kan ngono toh. LI Lailatul Ijtima jalan dan ada buku induk. Buku induk sebagai laporan berita acara LI bulan ini tanggal sekian diadakan di RT Mriko Langgar Kono Lailatul Ijtima. Terus ranting itu penuhnya juga hidup. Apalagi ranting itu jalur Ansor juga jalan, rotipan arek-arek Ansor dulu. Di ranting itu nyun sewu bansernya sak peleton. Duwe TK Musliman atau RA Musliman, masjidnya bersertifikat NU, kegiatan jalan lho ngene iki lho. Ngene iki jenenge duwe hak suara. Malah kula usul itu semua jalan top plus duwe kantor koyo ngene iki. Ranting yang dengan profil kayak begini, lek iso pas pilihan cabang duwe hak suara loro. Ben adil. Napa? Jadi kepingin menang nih calon top teko Turen, lek iso kabeh ranting Turen iki berakreditasi A semua wis. Duwe kantor kabeh, IPNU, Ansore, Fatayate jalan kabeh, masjidnya bersertifikat NU Lailatul Ijtima jalan, duwe TK Muslimat, syukur duwe MI barang. Kabeh rantinge kabeh rantinge duwe suara loro. Piro 20 ranting? 23 ranting dadi 46 suara jreng teman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan kalau ada kader Turen yang bisa memajukan NU kayak begitu majunya, terus arep nyalon cabang di portal dialang-alangi, eman-eman bang, eman-eman sekali kalau pengalaman mengelola organisasi sampai maju itu hanya dibatasi hanya di Turen. Lah itu sampai sak Malang Raya, sak Malang Kabupaten, terus 10 tahun dari sekarang wis mulai masuk wakil teng PW. Jadi wakil 5 tahun, mari ngono layak dipilih jadi ketua. Sehingga dengan begitu NU tetap dipimpin wong pondokan, wong alim, wong yang ngerti organisasi. Napa? Orang Turen. Kata nggih? Ala hadiniyah al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin ala manhajihi alqawim. Ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bidhaili hurmatihi واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا.
اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها، فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنك كريم مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم وكما أحضرتنا ختم كتابك الذي أعربت فيه عن شرائع أحكامك ووحيك الذي أنزلته مفرقا بين حلالك وحرامك، وندبتنا للتعرض لثوابه الجسيم، وحذرتنا على لسان وعيده شديد عذابك الأليم، فاجعلنا ممن تلين قلوبهم عند سماع آياته ويدين لك بامتثال أوامره ومنهياته، فاجعله نورا نسعى به إلى عرصات القيامة وسلما نعرج به إلى دار المقامة. اللهم وسهل به علينا كرب السياق إذا دنا منا الرحيل وبلغت الروح منا التراقي وتجلى ملك الموت من حجب الغيوب لقبضها، وقيل من راق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق، وصارت الأعمال قلائد في الأعناق. اللهم لا تغل يدا إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلواتها عليك راكعة وساجدة بين يديك، ولا تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك وبرزت من منازلها إلى المساجد طامعة فيما لديك، ولا تصم أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم، ولا تطمس بالعمى أعينا بكت في ظلم الليالي خوفا من عذابك الأليم. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع أرباب الذنوب وعلى آله وأصحابه أطباء القلوب، وعلى أمته الذين كشفت لهم كل محجوب وأنلتهم كل محبوب، ما هبت النفحات السحرية وتعطرت المجالس بعرف أخبار الأخيار الزكية المسكية. آمين اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.